8:51 di Trenitalia delle ore 13:28 per Venezia. Attenzione! Treno in transito al binario 1. Allontanarsi dalla linea.